шьыжьуп, ауааԥсыра зегьы русурахь иццакуеит. Аамҭа змоу ауаа аанҿасырҭақәа рҿы игыланы рытранспорт иазыԥшуп. Ашырԥаз зегьы раԥхьаӡа зусура хазҵыркуа атроллеибусқәа роуп. Уи асааҭ 6 рзы иалагоит. Иныҟәоит ахырхарҭақәа хԥа рыла: аҳабла ҿыц аџьармыкьа, Ҭҳәыбын алашарбага, Ажәытә ҳабла аџьармыкьа. Атроллеибус ацәаҳәа аҟынтәи иқәҵуеит ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы, аха уи аӡынтәи аамҭазы мацара. Аԥхынра даҽа сааҭк ԥхьаҟа инаскьаргоит. Иҟан убри еиԥш аамҭа, асааҭ 2 рыбжа аҟнынӡа, 2-нӡа аус анаҳуаз аԥыхьақәа, абри асовет ҳәынҭқар еилаҳаанӡа. Аха усҟан аус анаҳуаз убас еиԥш иҟан. Иахьа абри атроллеибусқәа аиныҟәаратә еиԥш ацәаҳәақәа рҟны иҭыҵны, ажәлар нарга-ааргаратә еиԥш, убри абра аҩныҵҟатәи ахархәарақәа маҷӡам. Ара иҳамоуп аподстанциақәа ԥшьба, абарҭ зырныҟәо. Убра иҟазароуп амаҵ азызуа. Убарҭ амаҵ азызуа, уи еиԥш иҟоу ҳнаханы иҵегьы аусураратә еиԥш иҟаҳҵар, убра ҩынтә еиҳатәуп дара амаҵ азызуа. Иахьа ԥшьҩык ыҟазар, ааҩык ҟаҵатәуп. Егьи убырҭ, убри шысҳәаз еиԥш, иахьабалакгьы, иара ацәаҳәақәа иахьатәи иҟаны акахьыр изырҽеиуа убарҭгьы, акассоума, даҽакоума, ну, ара ухыллагьы абра иаангылароуп, убас еиԥш иҟоумҵакәаны, уаха аус уаанӡа иузыруа иҟам иахьатәи аамҭаҟаны. Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа атроллеибустә усбарҭа иамоуп 25 троллеибус. Аха арныҟәцаҩцәа разымхареи егьырҭ амзызқәеи ирыхҟьаны мышкы иалагӡаны атроллеибустә усбарҭа ацәаҳәахьы иоунашьҭуа 10 роуп, 10-10 минуҭ рыбжьаҵаны. Ашкол ахь санцо сара 10 минуҭк атроллеибус сазыԥшуеит. Ашкол ахьынтәи 20 минуҭ. Иахьа ауааԥсыра рымаҵ зуа атроллеибус ахархәарахь иоушьҭын 10 шықәса раԥхьа. Иара ҿҳәарасгьы иамоу убри аҟароуп. Мызкы ашьҭахь уи ақәра шынҵәогьы, макьана ауаа мҩанагаратәы иҟоуп. Атроллеибустә усбарҭа аусзуҩцәа иахьынӡарылшо ала, ари атранспорт иацклаԥшуеит, уи ацәаҳәахьы идәықәлаанӡа идрыцқьалоит. Абри нас изныкымкәа, ҩынтәымкәа схы нарханы ажәлар рышҟа абри сҳәахьеит. Абри аҩныҵҟа ҳазқәтәақәоу абарҭ иахьӡи атәарҭақәа цәгьала иԥырҟоит. Нас уа афломастерқәа уажә иахьабалак икажьуп азыҳәан, ирыҩуа уи атәы са исзеиҭаҳәом, аша шәасҳәап. Ирбалак убри ианырҵоит, ианаҳхуа ҳалаган уи еиԥш иҟоу асредство ыҟам ианызхо, абас еиԥш ауадаҩрақәа ҳамоуп абри аганахь. Атроллеибус иашьҭанеиуа транспорт хкуп автобус. Уи иаҳа ирласны иахьныҟәо азы аамҭа рацәа мгакәа апассаџьырцәа рыла иҭәуеит. Мышкы 20 автобус ақалақь аҩныҵҟа мацара аус руеит, бжьаратәла хә-рейск рҟынӡа ҟанаҵоит. Шьыжьнаҵы заҟа аашәҵахьеи арейс? Абри аԥшьбатәи ауп. 20 минуҭ шагу 7 рзы абра ҳақәҵуеит. Нас асааҭ 8 рыбжанӡа абас иалҵуеит. Ахәылбыҽха асааҭ 9 рынахыс ақалақь иалоуп иҷаԥшьо автобус заҵәык, егьыс хәылбыҽханӡа 20 автобус ауааԥсыра рымаҵ ауеит. Автобус ҿыцқәеи ажәытәқәеи еиҿдырԥшуеит апассаџьырцәа рхаҭақәа. Иаҳгәаԥхоит азоуп абра ҳазалац. Иаҳгәамԥхозҭгьы ҽакала ҳамцози. Аҿыц иаҳа еиӷьуп есымша. Макьана ибзиоуп, нас иаанҵо ҳаздыруам. Амаршруттә машьынақәа зегь реиҳа ауааԥсыра рыҩныҵҟа азҿлымҳара змоу акоуп. Џьара уццакуазар, иаразнак аҭыԥ аҟынӡа уназго амаршрутка ҳәа изышьҭоу атранспорт ахыԥхьаӡара 190 инарзынаԥшуеит. Аџьармыкьаҿы дара ирласны излаҭәу ала, 5 минуҭк иреиҳаны игылаӡом. Ашьжьымҭан асааҭ 6 рынахыс амаршруткақәа зегьы амҩа ианызароуп. Асааҭ 8 рзын ажәлар нҭатәаны иахьцо аҭыԥ аҟны убра иааины игылоит хырхарҭа цыԥхьаӡа. Хырхарҭақәа рҟны зехьынџьара еихша-еихшаны иҟоуп. Ари 190 иҟоуп ҳәа исҳәаз зегьы-зегь мышкы иалаӡам уи ақалақь. Сааҭ 12-нӡа студентцәа аҵара зҵо хыхь ианхаргало, убысҟаны уи аамҭа бжьаӡамкәаны иаразнакала ус рыдырулоит 12-нӡа. 12 рынахыс нас раамҭала. Убри азы аамҭагь ҟалоит, хҩык акәзаргь, ԥшьҩык акәзаргь ицартә еиԥш, ани ишырҳәо еиԥшҵәҟьа иааҭәаанӡа убра игылоуп амаршруткақәа, абас ҟарҵоит ҳәа иҳәо уи хәыҷык иашара аҵаӡам. 20 шықәса инареиҳауп Виачеслав Делба машьынарныҟәцаҩыс аус иуеижьҭеи. Аҳабла ҿыци акьылашәыри дрыбжьоуп, ауаа мҩанигаҩуп есымша. Мышкы иалагӡаны заҟа рейс ҟашәҵои? Ауаа шыҟоу еиԥш, иахьа рейс ҟасҵахьеит, целый день абра сгылоуп. Иацы иаҳҳәап, заҟа ҟасҵеи? Иацгьы рейс ҟасҵеит. Всё. Амашьынақәа рацәоуп. Арахь ажәлар уразҵаауазар, амашьынақәа ыҟаӡам, ҳазго ыҟаӡам, ҳазго ыҟаӡам рҳәоит. Абра иаагылоу шәымбо, зегьы акакоуп иҟарҵаз. Ауаа ҳамаӡам, иҟаӡам ауаа. Аԥхынра, может, ҩба, хԥа ҟауҵар ауеит аԥхынра. Уи ҽынла, ахәылбыҽха? Ахәылбыҽха абра ҳгылоуп, хҩык-ԥшьҩык ҭалар ҳцеит, хҩык аагеит, нас ҳаҩны ҳцоит, егьи сышьҭахь игылоу очередь лаҟаны игылоу уи дцагәышьоит, уигьы ҩыџьа-хҩык игоит, дыԥшӡом ара, 5-6 минуҭ, 7 минуҭк уаҳа дгылаӡом. Заҟанӡа аус шәуеи? Асааҭ 7, 8, уи макьана уажә 5 рзын ихәлоддо, 7 рҟынӡоуп аус анаҳуа. Ақалақь ауааԥсыра рзы акраҵанакуеит аӡынра аамҭазы атранспорт аусушьа. Ирацәаҩуп асааҭ 6 рзы аусуратә мшы хзыркәшоу аҩныҟа иццакуа ауаа. Усҟан амаршрутқәа маҷуп, имаҷуп, ацарагьы Турбаза, особенно Турбаза амаршрутқәа маҷуп. Иаҳаракгьы Новый район ашҟа ауп иахьынхо. Арахь имаҷуп, иҟаӡам вообще. Уахьтәи Турбаза аганахьала амаршрутка даара имаҷуп. Атроллейбусқәа вообще нсынтәи ицоит аҟатәи алиниала, убригь цәгьоуп ауаа рзыҳәан. Хәылбыҽхала ауаа мҩанызго атранспорт ахыԥхьаӡара иаҳа имаҷуп. Иныҟәоит, аха сааҭк рыҩныҵҟа акызаҵәык ауп иуԥыхьашәо, рҳәоит ҳзыҿцәажәоз ашьаҟа ауаа. Сааҭ 6-нӡа аус зуеит, 6 рзы аҵыхәтәантәи амаршрутка ықәҵуеит, аха санахьымӡыҟоуп, 30 минуҭ ҵуеит сгылоижьҭеи остановкаҿы. Уи аамҭа иалагӡаны акыр ама? Агәыӡератәи заҵәык ааит, и то, ну, са исыхәаӡом. Ари аамҭазы аҩныҟа уцарц азы иуқәҿиароуп, мамзар уаанхеит. Уажәы макьана асааҭ 6 роуп иҟоу, аха ишылашьцара илашьцахьеит. Ари аанҿасырҭаҿы ҳгылеижьҭеи сааҭк ҵуеит атранспорт ҳазыԥшны, аха излаабо, макьана аԥшра ҳақәшәоит. Ашықәс ҿыц аухеи аныҳәатә мшқәеи раан атранспорт азы аусуратә мшы иаҳа иацҵахоит, ауааԥсыра рымаҵ аура арманшәаларазы. Аҟәа ақалақь атранспорти амҩатә ныҟәара ашәарҭадара аиҿкаареи рыҟәша аиҳабы Ҭемыр Абгаџь иҳәеит, ашықәс ҿыц ашьҭахь аҳҭнықалақь аҩныҵҟа иныҟәо атранспорт русуратә мшы еиҭахәаԥшраны ишыҟоу, ирылшо зегь шыҟарҵо, ауааԥсыра ишахәҭоу еиԥш рымаҵ ауразы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Девид Анқәаб, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.